Los lugareños de ambas comunidades expresaron estar más que cansados de solicitar la reparación de este puente, el cual se encuentra justo en la línea divisoria del Distrito Nacional y Santo Domingo Oeste, a escasos minutos del cementerio Cristo Redentor. Indicaron que en 7 años de la problemática, las autoridades le han hecho caso omiso a sus reclamos. Estamos cansados ya de que vengan a medir, a mirar, ya han venido hasta de la presidencia. Eso es un peligro. Ya estamos cansados ya de subir eso. Inclusive hasta los vehículos que pasan le tiran fotos y lo suben a la noticia. Este gobierno no quiere hacer nada. Esto estamos huérfanos de autoridades. Ese puente está 1100 años así, gobierno viene, gobierno va, y foto para ese puente, y nunca lo arreglan, nunca nada. El roletero ahí, mano a la obra, eso era con Don Danilo. Y ha pasado este gobierno y eso es también foto y nada de nada, nunca nada, que no se mate uno ahí, no se vaya un carro. No lo van a arreglar, pero esperemos en Dios que por lo menos este gobierno le meta mano a eso. La viga y la columna de dicho puente están rotas, lo que representa un peligro por la cantidad de vehículos que a diario pasan por la deteriorada estructura, por lo que temen que en cualquier momento termine de colapsar y ocurran pérdidas humanas. La viga del medio rota, que la tienen atravesada, y nadie viene a hacer nada. Ni el síndico de aquí, ni nadie, ni Roberto, nadie. ¿Sabes cuándo van a hacer? Mire, pasó Roberto, pasó David, pasó Carolina, aquí pasó Mario, ha pasado Fidel. Todo el mundo, hermano, que vienen es para la política a buscar votos. Desde que consiguen los votos, por aquí no aparecen. Pero que vengan ahora, que lo vamos a esperar con armado, güey. Y eso hay que arreglarlo prontamente antes de energía, porque eso va desgastándose por todas partes. La columna está reforzada constantemente. ¿Cuánto tiempo tiene esto? Tiene como aproximadamente 18 años. ¿Y no lo han reportado a las autoridades, al ayuntamiento? Lo hubieran reportado y el ayuntamiento está agarrando aquí y le pasa por aquí y lo ve. ¿A quién le toca el trabajo ahí? Porque me dicen que eso divide ahí el Distrito Nacional con Santo Domingo Oeste. Creo que es el Santo Domingo Este que le pertenece eso, creo yo. Los carteles de obras públicas que se encuentran en el lugar solo están para precaución. Los letreros están ahí desde la gestión de Danilo Medina. No han venido a trabajar. No hicieron nada, ellos pusieron eso ahí y nosotros mismos lo quitamos porque no cerraron el tránsito. Ustedes como comunidad De hecho, todo. Fidel sabe que eso está así, Carolina sabe que eso está así, Abinader, el presidente, sabe que eso está así porque él vino en la campaña y dijeron, se comprometieron a arreglar ese puente. Nadie quiere hacer nada. pequeño margen del puente por donde con cautela logran pasar los vehículos se encuentra inundado de basura, otra razón por la que los moradores del sector piden al síndico de Pantoja, Fidel de los Santos, acudir a su llamado. Rosa Soto les informó.